Nniɣ-ak yiwen zeɛma yesɛa lxir deg wul-is, iruḥ ar yiwen ukummerṣu, ikcem ar tḥanut, axir fell-awen, axir fell-awen. Yenna-yas: "Wacu d acu i tebɣiḍ a gma-tneɣ?" Yenna-yas: "Leɛnaya-k, efk-iyi-d le livre-nni anda tmarkiḍ akkit wid iwumi tettalseḍ idrimen, bac akkenni ad ten-xellṣeɣ." Dɣa winna ukummerṣu-nni, bab n tḥanut-nni, yumen-it, dɣa yefka-yas-id le livre-nni, le livre de wid yettalsen, iwumi yettals, iwumi yezzenz s ukridi. Yefka-yas-id taktubt-nni, yefka-yas-id, teɣli-d kan ar ifassen-is. Yeffeɣ deg ubrid n tewwurt, yerwel yes. Llan wid ikumantin, nnan-ak kul yiwen amek yezmer ad ixdem lxir i ddunit-a. Voilà. Donc,